Langsung, Dék. Dirian. Ibu! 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 Secara hormat lah, itu cara ring Nataran nggih, Pak Leng nggih. Nggih, raris. Tuh, Dék, langsung, Dék. Dirian. Titiang aning dulu ngaturang, aning pamargi puniki jangkep sampun pinaka kan madoa, nah, jagi pacang iring-iringan sajeroning srep. Titiang nunas mangda ledang ring margi tetep tertib. Kala ring sajeroning plinggih, kala rika ring Batu Klotok, mangda sami niki ngangge masker lan menjaga jarak. Duaning sané dipisané, titiang salah sampun matinggian ring kelih irika ring satu bis ening wénten kirang, nika sampun ring bis cadangan pangiring dué mangda bergeser. Ngomongin apa nih? Oh, nanti jalan iki, waduh. Dosen kita. Kamu hari ini. Kita ada salam kepada. Lajeng ring Nyarikan Dalem, Sekarang ini. Masih naglagan pemirsa. Ring ayun Ida Pranda jagi unikang langsung dipadu. Itu ring samping itu. Pesucian manut buka dulu. Sahané buka dulu. Batuné buka dulu. Tetap batuné buka dulu. Ini juga mantur, acara alit-alit, sané jagi ring alit-alit duwé mungkin ngadi serana, bakti, jagi salah hujan bener. japa. Inggih, titiang matur, alit-alit, sané jagi ngaturang keluarga dalem. Yéning sampun saya Oh, begitu ya. Inggih, titiang matur, napi ané jagi sinampi, pasekan duur, jagi doang kali kita ini. Santukan anginnya berarti baret. Inggih, titiang matur, napi ané jagi sinampi, pasekan duur. Pamargi nglantur Ida Betara, durusang ngrereh gelar majeng ring Ida Betara. Majeng ring Ida Betara. Dalam urusan geser sisi kanan, geser ke sisi kanan. Terus dua, terus dua. Geser ke. Urusan mangkin urusan awadan bakti pabangkit. Kesibukan untuk mobilitas orang kan agak berkurang karena ketajamannya gede, kecuali ya, kecuali perayuan, apa-apa. Nah, kita publik ya. Tapi beda bulan loh. Ayo, beda bulan. Oh, itu bulan. Geser sisi kanan. Geser ke sisi kanan. Terus dua, terus dua. Geser ke. Tiosan sané durung katuran paicén Ida Betara raris sampun. Geser sisi kanan. Geser ke sisi kanan. Terus dua, terus dua. Geser ke. Ring tepining segara, Pak Lurah. Maliwat dening sampun paling luhur sané jagi benang. Aduh. Sang punika Ida Betara Mula Kala sareng Ida Betara ring Asma. Ini supir saya kiri. Bagus. Palinggih Ida Betara Ratu Mas irika ring ajeng, sinarengan. Kiri kanan ya, kanan ya, kanan, kiri kanan. Aku mau mengelompokkan satu, kiri kanan. Maju depan, maju depan. Delapan kan, delapan. Raris satu masan dumun, ida dané sareng sami. Raris ika, sareng sami. Raris, raris dumun. Masan dumun, masan. Matiang kamera di HP. Udah. Nah, aturang pada isi prabot sih, tetap sekasi ya. Raris, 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 uparangga, raris sampun margi uparangga. Uparangga margi dumun. Uparangga Ida Betara margi dumun. Ini maksudnya. Tumasan, ya. Majeng ring jero bendésa, ledang sané. Ngabih Hyang Gedé. Titiang nunas, santukan irika sareng jero bendésa ring baris yang tangan sisi kelod. Titiang matur, majeng ring sareng sami ring wewidangan Désa Adat. Ibu! Ibu! Menang, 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 sama ring pelinggih, sama ring pelinggih. Ibu! Ida dané sampun nénten magegawang, titiang nunas. Iya, kan nyuriakin. Ini pasak-pasakan. Yo, ini nak sing lu kata. Balang sih, Bro. Siro di balang. Agak gini, mainnya. Iki bengené kok. Apa yang penting uluk-uluk? Ya, nanti nang. Golokan sekali, Bang, nah. Golokan ini biasa pakai Mas Ami, loh. Tuang beli baju, lu tuang baju. Oh, kenyang, jangan kenyang, ya. Oh. Dorong bisa anu nih, kameranya bisa.